Testing. Nan dam cio hna maw? Bawipa ṭha, Bawipa nih lam an kan hruai i kan bu nih kan rak i tim bantukin hi bantukin a voi hnihnak revival program zong amah nih a kan phakter caah hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hram a thawk ah ka zawn ah hin kan worship kan kan in hruai hlan hna ka zawn hin a nem nih hram thawk thlam ding ka campiak ta lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak khami ka Pa le ka Pathian, ka Pa tuni caan zongah ICBC nih tuahmi revival program zong a zan khatnak Bawipa caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Hla in kan hruai nain siseh, thawngṭha in siseh, thinlung thlarau taksa dam lomi hna damnak kan hmuh khawh nakhnga lam kan hruai. Kan nunnak, kan thlarau, kan zeizong vialte nangmah kut thiang kan chan. Ka lawm tuk tubu in Jesuh na min sinah lunglawm tein thla ka cam ka Pa le ka Pathian. Amen. Sicun kan umnak khan kan siaramnak cio te khan kanmah kan umnak cio khan rak dir hna usih law hramthok bik ah Khrih cu ka za timi in Pathian thangṭhat ṭi ding ka sawm hna. Khrih cu ka nunnak, ka zumhmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah na ngamnak um hlah hmanhseh, harnak chungah la ka sa lai, ka kir lai lo, dawtmi ka si. Khrih cu ka caah a ṭha, Khrih cu ka caah a za. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak Khrih cu ka zeizong ka khamtu le ka lawmnak. nih sunparnak cu ko seh. Kan zapi in ṭhu hna lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan pek lawng si loin a bia theih khawhnak ding caah damnak a kan petu sertu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Nihin ni sunglawi ah caan sunglawi ah Pathian bia theih a duh nain a thei kho lomi minung tampi kan um lio ah Pathian bia thei kho dingin caan kan hmuh hi zeitluk in dah sunlawi. Kanmah nih kan i hlawk caah si lo. Kanmah nih hi caan ṭha hi cotlak kan si caah si loin Pathian nih a dawtnak vel kan sin ah kan hlat rih ruangah a si ti hi van lakter tha ka duhmi a si. Cun a bikin nihin ah speaker ah kan sawmmi Reverend Kham Tin Uk siseh, hla kan sakpiak duh kan sawmmi Emily Ngun Hlei Sung Za Thang siseh, nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Zaangfahnak te nan umnak hmun ten van dir u law hika a phanmi vialte nih kan i lawm tuk. Pathian in hmang hna seh tiah kutzapai beknak he van dong ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan i timhtuahnak ah hmual ngei in in hmang hna seh law a theitu vialte kan caah thluachuah pe hram seh ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. A bikin Mizo Wesleyan Khrihfabu atu bantukin caan sunglawi nan pastor kan sinah nan rak thlah caah Khrihfabu min tein nan sinah lunglawmhnak kan ngei ti kha Khrihfabu Khrihfabu lakar nan sinah lunglawmhnak van lakter ta kan duhmi si. Cun hika hin ZBC Khrihfabu zong Emily Ngun Hlei Sung Za Thang kan sawmmi cungah nan chungtel Pathian nih thil ti khawhnak a pekmi lunglawm tein nan kan thlah biak lawng silo amah pumpak hrim a van na tel caah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan i lawm tuk hringhran. I atu than i kan caan hman ding cu hiti hin a vai a rak si lai. Bible ca ka van rel dih tikah kan dihlak tein thlacam rualnak kan ngei te lai. Cu dih hnu ahcun solo kan ngeihnak si te lai. Cu solo kan van ngeih dih tikah Pathian thawngṭha in caan van pehcolh ṭhan a si te ko lai. Cun Pathian thawngṭha kan ngeih dih tikah solo kan van sak ṭhan lai i a donghnak bik kan kan senior Pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio thluachuah peknak in kan program kan dokter te lai ti kha tuzaan i kan caan hman ning a van chim ta ka duhmi a si. Zeitluk in dah Pathian nih caan sunglawi kan pekmi chungah hin lunglawm tein Pathian bia ngai kho dingin kan thinlung kan ruahnak Pathian sinah ap dingin van tim hna usih. Pathian bia kan rel dih hlan ah kan dihlak Pathian ṭihzah upatnak he van dir ta hna usih law Pathian a ṭhatnak van phuang ta dingin ka van in sawm hna. Kan tuah tawn bantukin a zan khatnak a si. Pathian a ṭhat ning hi khuaruahhar a si caah Salm caṭialtu nih Bawipa cu a ṭha, a zungzal in, a zungzal in Bawipa cu a ṭha khakha kan tuah ṭhan hna lai. Cu kan chimmi kha kaa sawhsawh si loin Pathian ka ca a ṭhat ning timi kha ruat bu tein Bawipa ṭhatnak kha aupi dingin Bible ca ka rel hlan te ah cucu ka van in sawm ta duhmi hna a si. Keimah nih Bawipa cu a ṭha, nannih nih a zungzal in. Keimah nih a zungzal in Bawipa cu ṭha. Mah kha thinlung tak tein Pathian ṭhatnak kha phuang ṭi hna usih tiah ka van in sawm hna. Kan dihlak van i tim hna usih. Bawipa cu a ṭha. Bawipa cu a ṭha. Bawipa cu a ṭha. A zungzal in. A zungzal in. Pathian ṭhatnak tuzaan ah a thar in kan dihlak cungah tlung ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Cu hniah Bible ca ka van rel dih tikah kan dihlak thlacam rualnak kan ngei ṭi te hna lai ti kha van sawm kan duh hna. Tuzaan i kan hruai dung ka rel dingmi hi atu lio i Pathian bia kan theih khawhnak ding caah tlangtar kan i tarmi kha si. Rom cakuat a ngan 12 chung kha pakhat in pathum tiang pahnih tiang ka van rel lai. Tha tein rak ngaih ding ka van in sawm hna. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ningin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi cu a si. Kan relmi Pathian bia thar in kan dihlak caah Pathian nih thluachuah ko seh. Hi Pathian bia kan theih tikah a hla thiang in thawngṭha kan theihmi siseh, cun a fapa hmurka hmangin kan theih dingmi bia in siseh, Tuzaan caan ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan chunglei in Pathian nih thlen ding ah a tim hna usih ti kan sawm hna. Lenglei thlen si loin kan thinlung dihlak in Pathian sawm usih law, kan nunnak dihlak in Pathian sawm usih law, kan chunglei hrimhrim hi amah Pathian nih a duh ning in kan thleng seh ti hi sawm kan duhmi hna a si. A fanu hmangin kan theih dingmi a hlan a thawngṭha kan nunnak thlengtu ah Pathian nih canter ko seh. A fapa hmangin kan theih dingmi hmur laka Pathian nih hmang sehlaw a bia kan dihlak nunnak thlengtu ah chunglei in a kan thlengtu cu a kan thlennak cu amah Pathian duhning lam ah a kan thlengtu bia a si khawh nakhnga ding caah tuzaan revival program kan hramthok in zarhteni zan tiang zarhpini chun in kan theih dingmi vialte a fanu le a fapa hi Pathian nih hmang hrimhrim hna sehlaw a rami a theimi vialte kan ca hrimhrim ah Pathian nih hmual ngeihter hram ko seh tiin Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Cu kan sawm dih hna hnu ah kan dihlak kan ṭhu te lai i solo saknak le program dangdang cutin kan van peh thluahmah te hna lai. Kan dihlak serem ning tein Pathian bia Pathian sinah thlacam hna usih law a sau bik in amen kan hrawm te hna lai. Pathian sinah Thiang Thlarau sawm hna usih. Sertu Bawipa kan Pathian, na ṭhatnak na kan hrawmh caah kan i lawm hringhran. Bawipa Pathian, na kan umpi ti kan hngalh caah kan hna a ngam. Bawipa Pathian, minung nih khua cu an phan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si tiah na biathiang ah kan hmuh bantukin Bawipa Pathian, atu caan ah hin ICBC na Khrihfabu nih Bawipa Pathian kum khat ah voihnih revival program tuah kho dingin khua a khanmi cu Bawipa Pathian a tak in na tlinter caah kan i lawm. A voikhatnak program zong hlawknak le Bawipa Pathian ṭhathnemnak tampi he na kan tlinter bantukin atu caan zongah Bawipa Pathian a voihnihnak revival program zong Bawipa ngeih khawh dingin lam na kan hruai caah na min kan in thangṭhat kan i lawm kan i lawm. Hi program hi Bawipa Pathian a sawhsawh program si loin Bawipa Pathian tu zan caan in a bia theih ding caah Bawipa Pathian hi revival program in a bia theihnak ding caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe chan u tiah na bia nih Bawipa a kan cawnpiakmi cherhchan in na thawngṭha kan theih hngami hi Bawipa Pathian nangmah nih a lak siter hin sawh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian, kan thinlung nangmah nih kan onpiak, kan nunnak nangmah nih kan onpiak. Na bia kan theihnak ding caah a kan dawntu vanpang vialte kan chimh dih piak law. Bawipa Pathian, na bia kan theih khawh nakhnga ding caah a kan dawntu lungtu vialte zong kan thial dih piak law. Bawipa Pathian, kan thinlung innka dawntu vialte nangmah nih kan hloh dih piak law. Bawipa, na bia cu zalong in kan theih kan ngaih khawh nakhnga ding caah siseh. Bawipa Pathian, kan thinlung innka hrimhrim ah na bia cu a lut i na Thiang Thlarau cu a lut i Bawipa Pathian, a theitu vialte kan caah na bia cu a nungmi thlaici bantukin khohter hram law kan nunnak in Bawipa Pathian chunglei na kan thlengtu Pathian Thlarau nangmah rung si dingin kan in sawm ko. Bawipa Pathian, na fanu nih a sak dingmi na thawngṭha hlan a sak dingmi thuar in chuah hram. Na fapa nih hmur lakan a phuan dingmi na bia na hla a thar in thuar in chuah hram ko. Bawipa Pathian, an nunnak, an tuahsernak, an zeizong vialte thlarau in thuam hna law na hman hna i a theitu vialte kan caah Bawipa Pathian, hlawknak le thlennak le damnak na bia a si ṭhan khawh nakhnga ding caah Tuzan caan kan program hi a hram thawhnak lawng a si rih. A hram thawk in nangmah nih kan thawkpi law a dok tiang zong in Bawipa nangmah nih kan hruai law hi lakar vialte chungah ngandam kan pe na bia theih khawhnak ding caah thazaang thar kan pe hram sawh tiah hi bia vialte a tlin khawhnak hnga ding caah thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. E kan i lawm kan dihlak thu cang hna usih law hi atu cu kan program ning bantukin hika hin Pathian thawngṭha phuang dingin a hla thiang in Pathian thawngṭha phuangtu dingah hika hin kan naunu kan fanu kan farnu Emily Zathang kha hmai ah hong kai dingin Bawi Khrih min in kan in sawm. Pathian nih na hmurka naa timhtuahmi na hla hmang seh law kan dihlak cah thlua chuah hram ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in um ko seh. A zan khatnak zong a si ve caah lunglawmhnak bia tlawmpal te van chim ve ka duh i tuan deuh nikum nan tuah lio zongah khan hika hmun ah ICBC Khrihfabu nih keimah zong ka tlin tlak lo bu in le hlasak thiam tampi in um na lakah nan ka sawm i tutan zong sayapa he nan van kan sawm ṭhan caah kei zong keimah pumpak in lunglawmhnak tampi ka ngei i Bawipa min thiang ka thangṭhat. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh timi kha van chim ka duh. Bawipa sunparnak caah thluachuahnak ti ka rak sa lai. Thluachuahnak kan hal, daihnak kan hal. Chungkhar hna ngamnak le zanmui chung i himnak. Damnak zong kan hal, vawlei cung chawva. Harnak chung chan chuah ding ah na kut ṭhawnnak kan hal. A zungzal in ka aunak na theihpiak. A sung tukmi dawtnak ka rak theihthiam tawn lo. Na thluachuahnak hi van ti ruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh hmuh khawhnak ding a ti le chung na ka paih tawn. Cucu na thluachuahnak dawtnak le vel sung bik an si. Fimthiamnak kan hal, na aw theih duh ah thinlung kuai in ka ṭap tawn, na sin ka tlau caan ah. Na dawtnak sung hi ka rak hmu kho lo. Na ka pekmi thluachuahnak ka rak i za tawn lo. Sihmanhseh ka chambaunak na hngal, ka sualnak le rul loin na ka au. Na thluachuahnak hi van ti ruah bang ka mitthli in na ka damter. Na hmai ceu dawh hmuh khawhnak ding na thlichia zong na hranter tawn. Cucu na thluachuahnak dawtnak le vel sung bik an si. An ka do caan ah muihnak nih a ka zelh caan ah ka thinphang ti lai lo. Hi leimi, leimi ka. thluachuahnak sung bik a si. Bawipa min thiang thangṭhat in chinchin ko seh. ICBC Revival Meeting ngei ṭhan kho dingin caanṭha, hmunṭha, thluachuah tampi he a kan hruai ṭhantu Jehovah kan Pathian a min thiang hmaisabik ah thangṭhat si ko seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian lianngan bik sinin daihnak, hnangamnak, lunglawmhnak, thluachuahnak a thar in a dawt hringhranmi a fale tuzaan a rami le online thawngṭha aa hrawmmi vialte hna kan sinah a thar in um ko seh. Cathiang nih Filipi dal 2 13 ah a lawmhmi tuah duhnak lungthin kha nan ngei i nan tuah khawh nakhnga caah nan chungah din lovi rian a ṭuan zungzaltu cu Pathian a si, a ti. Cu Bawipa bia ning cun hi revival meeting tuah duhnak lungthin le tuah khawhnak he hi revival meeting caah hi sal ṭhahnem lo le hi a salnu Emily bia le hla i thawngṭha bia chim ding i sawm duhnak lungthin nan ngeihmi hi nan chung i rian a ṭuan zungzaltu Bawipa aa phuannak a si. Pathian nih sunparnak a dih umnak in co dih ko seh. Nikum zongah khan kan pahnih tein na kan sawm i nan rim lo si ko rua. Tukum zong na kan sawm ṭhanmi hi Pathian nih hi sal ṭhahnem lo hna pahnih hmangin bia he hla he nan sinah a thar i phuan ṭhan a duh caah a si ko. Kanmah lei in zeihmanh a ruang dang a um hrimhrim lo. A ngaingai ti ahcun nihin kan sia le hna sinah hin an tang te a dor in thlarau nun cawng ding men kan si. Asinain Bawipa Pathian nih tuten cu hi sal ṭhahnem lo hna hmang hin an sinah nan sinah i phuang ve ko rih ning a ti men caah khin tuzan tluang tein amah thawngin hram kan domh khawhnak hi a si. Prophet Elijah zong kha zeimaw caan ahcun va vialte lak i fih a nung bik, a hrut bik, a thur bik tiah an rak timi, an ruahmi langak hmangin a cawm caan a um ko. Tuten ah hi langak hmanh a tluk lomi a salle pahnih hna hmangin Bawipa nih a thar in nan zapi bia in ruah ko hna seh. Tuzaan ah Laimi kan pa ka lungthli tein Pathian thawngin ka hnangampi tawnmi Reverend Dr. Hre Kio, Stephen Hre Kio nih a kan umpi khawh caah ka tha a tlung taktak. Zeimati lan lak i kan chim sualmi a um caan zong i Pathian bia i a kan correct kho dingmi thlarau lei kan pa zong a simi kan pa bik nih tuzan ah a kan dirkamh khawh caah hin kaa lawm taktak. Iang iang nu te thil suknak ah khin kan nupan thil kan su tawn i zeimaw caan ka lung a chuah ah hin kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio kha a dam maw tiah ka hal tawn. A dam ko tiah a ka ti tawn i Pathian thawngin ka lungthli tein ka hna a ngampi tawnmi a si. Bawipa nih nun khuasaunak thluachuah damnak pe chin ko seh. Cathiang kan rel lai. Kan biatlang tar hi ka duh taktakmi a si i Pathian nih kan sia le hna, kan deacon hna lungthin chungah tutan revival meeting biatlang tar ca a rak pek hrimhrimmi hna a si tiah ka ruat. Rom dal 12 relnak pakhat kan rel rih lai. Zaangfah tein rak ka zul ta u law. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. A biathiang kan relmi hmangin Bawipa nih a thar in bia kan ruah ko seh. Amen. Rom cakuat theihternak a tlangpi in tawi nawn in kan chim lai. Hmasa in Rom cakuat hi Khrihfa zumhnak doctrine le nunning ethic cawnpiaknak a si. Cucaah Bible thiamsang cheukhat hawi hna nih cun The Epistle of Doctrinal and Ethical Foundation Zumtu vialte hna kan phung zumhnak le kan nunning le kan vawlei ning vialte ai hngahnak a hram bunh cawnpiaknak cakuat a si tiah an rak ti. Mah hi Rom cakuat ah hin hlan Pathian thawngṭha biatak a rak aupi i cu biatak thawngṭha bia hmangin mi nun tampi a rak thleng baltu hna Pathian minung tampi nih hi cakuat ah hin Khrih pumpak in an rak ton i an chung sivanghnak le sual ṭemṭawnnak chungin luatnak an rak hmuh. Lenglei sual a lang khomi sualnak chungin an luat ko cang hnu hmanh ah chunglei sual i sal a tang rihmi biaknak sal a tang rihmi cheukhat zong nih Rom cakuat ah chung he leng he Khrih zumhnak thawngin velngeihnak in luatnak tling an rak hmuh tawnnak cakuat a si. Cu hna lakah Methodist le John Wesleyan Khrihfabu a dirtu John Wesley zong USA ram India Indian mi hna sin i an nun thlen awk i mission i thawngṭha bia chim ding a rat hnu ah lungdong in England ah kir ṭhan. Chunglei nun piantharnak tel loin mission ah a kal i a phi a chuahmi cu lungdong a si. A lung a dong tuk hringhran i lungdong in a rung kir i thongkhat 738 May 24 ah khan Aldersgate lam London khuapi chung hmun pakhat i revival meeting ah Martin Luther nih Rom cakuat hrilhfiahnak ca an hon rel i biahmaiṭhi tlawmpal van chim bak khan Thiang Thlarau nih a khekhuai ciammam i Hi USA i Indian mi pawl thlen awkah ai thawhmi kha thlen ka hau ti a hngal ai thleng kho ṭung lo. Aho nih dah a ka thlen khawh hnga tiah a hrum ainak vialte kha chikkhatte chungah Rom cakuat Bawipa bia a theih bakin ai thleng dih. Mah te ai thleng kho lomi hna nih nun thlennak an hmuhnak cakuat a si. Zumtu hna minung hna kan saltan ning aa lo cio lo. Leng sal tan a um, chunglei sual saltannak a um. A pahnih i luatnak a kan phorh khotu cu Rom cakuat i Bawipa bia hi a si. Martin Luther zong Roman Catholic i an cawnpiaktu an monk an hruaitu pakhat a si. Biaknak tlang ah caan saupi rian a rak ṭuan nain chunglei in Syria ralbawi Naaman bantukin lenglei sual a hmuhmi vialte chungin thiang ah ai ruat ko nain chunglei i sual saltang i a hrum zirmi a si. Rom cakuat a hun rel i Bawipa Thlarau nih a hun fianh bakin luatnak a hmuh tikah Europe ram pumpi a khang dihtu Reformation Revival, ṭhanghnak revival kha a run chuahpi. Martin Luther zong nih hi Rom cakuat ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kha pumpak in a rak hmuh i luatnak tling a rak char. Mithiang Augustine AD 354 in 430 karlak hrawnghrang i Khrihfabu pa Church Father an timi zong Saint timi mithiang title pek a si hlan ah sualnak phuntling a tuah balmi si. A pa nih a ṭhawl i thihnak hmun paoh va thi seh timi si. Saint Augustine si loin sinful Augustine a rak si balmi kha Rom cakuat 13 14 13 in 11 ah zan hi a dih dengmang i khua a dei dengmang cang. Cucaah muihnak thil a simi tuah kha ngol u law Ceunak chung i ral do awkah khan ralthuam kha i lak u sih timi tlar khat te hon rel bak khan ahohmanh nih an thlen khawh ti lomi Augustine misual taktak a simi kha zungzal ca in thlen a si. Mithiang Augustine tiah kawh a si. Cucaah Rom cakuat ah Bawipa bia nih hin ai thleng kho lomi mitṭhep kar a thlen khawh hna. Leng sual chunglei sual he sal a tangmi hna zong kha a luatter ko hna. Asinain tutan ah kan chim caan a tawi caah mah kha vial kha si ko seh. Dal khat hi zan khat dal khat i chim awk tlak bak khi si nain subject dang tampi keimah ka lung a tuai tamtu thil tampi um caah culei cu hi caan tlawmpal chungah hin a tlak ning paoh in keimah a langh ning paoh in Pathian bochan in chim kan i tim lai. Rom cakuat hi dal 16 a um i hrap hnih in cheu a si. A hrap khat hi dal khat in dal 11 tiang a si i hrap hnihnak hi 12 in 16 tiang a si. Dal khat in 11 tiang nih a kan cawnpiak duhmi cu Pathian nawlbuarnak ruangah a tluril cangmi mipa pakhat Adam thawngin vawlei ah sual a lut i sual nih cun thihnak kha a luhpi. Cucaah mi vialte cu misual an si. Mi vialte misual kan si, sual i pawi i sual i hrin i a caan a cu tikah sual tuah a thiam taktak mi kan si khawh nakhnga le hrin ṭhan lo hoi hna ahcun a caan a cu tikah hell ah a kal ding men si ding i nupa chungin sual ci i pawimi kan sinak hi hika ah fiang tein a kan cawnpiak. Misual kan si hi kan duh thim a si lo. Kan palh, kan mistake a si lo. Nu hrinnak in a si. Kan mui, kan sam, kan pungsan le kan phun sinak zong hi kanmah duh thim a si lo bangin mi vialte misual kan sinak hi kan duh thim a si hrimhrim lo. Sualnak nih thihnak a luhpi i cucaah mi vialte an sual dih cang i thihnak nih cun mi vialte a ciah dih cikcek hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun vawlei a dawt hringhran caah a Fapa Jesuh Khrih a run thlah i Fapa Jesuh Khrih nih cun sual man taksa thihnak men a si lo fui ei zungzal thihnak biathlam dal 24 ah thih voi hnihnak mah cucu mei tili a si a ti. Thih voi hnihnak ah a lan hnga dingmi misual kan thihnak hmun ah aiawh in Fapa Jesuh Khrih nih vailam ah a kan thihpiak i cu a thihnak thisen a luangmi thawng cun thianhlim a ṭha ti a hngal nain a thiang kho lomi misual cu Pathian nih thiam a kan coter i thiam a comi hna chungah thiam a cotu Pa Pathian nih a Fapa nunnak thlarau cu a run khumh i a kan khamh lawng a si lo, a khamhmi hna chungah khamhtu thlarau hi khumh a si i cu a khumhmi Khrih thlarau thawng cun lenglei sual le chunglei sual ṭemṭawnnak chung cun luatter kan si i a luattermi hna cu a cenciltu Fapa nunnak nih khan a sunparnak kan i hrawm tiang in a kan hruai ko lai ti kha dal khat in 11 ah a kan cawnpiakmi a si. Dal 12 tu ahcun cutluk i a liannganmi velngeihnak le zaangfahnak cu nan cungah a um cang caah nan pum nan sining nan zeizong vialte hi Pathian sinah pe ve cang ko u. Pathian sin i khamh cangmi zumtu kan i peknak ding, Pathian le zumtu kan karlak pehtlaihnak, zumtu le zumtu pumpak karlak pehtlaihnak, zumtu le Khrihfabu pehtlaihnak, zumtu le rammi sinak civil law um pehtlaihnak, cun cozah he pehtlaihnak Khrihfabu chung i nunning vialte kha 12 in 16 ah piang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah 12 kan biatlang tar hi practical theology Kawl holh i chim ahcun lehṭuih bak i tuah dingmi Pathian bia an si i Khrihfa nunning taktak Pathian bia nih zeitindah um hna seh ti a kan duhmi cawnpiaknak a si i cucu Rom cakuat biahmaiṭhi introduction theihternak a si. Cathiang a chung kan lut cang lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin zumtu cu Pathian zaangfahnak kan hmuh khawhnak hnga caah i pe hmasa si lo. A zaangfahnak cu pek cangmi kan si i a hmu cangmi kan si cang ca tu ah khan kan sining zoh loin amah le amah ruangah a fapa Jesuh Khrih ah kan hi tining pi in a kan khamh cangtu Pathian sin i za ah a cheu chum si lo sining pi Pathian sin i i pekchanh a si. Kan holh ṭhan rih lai. Zumtu nun hramdomhnak cu Pathian sin i i pek hmasa a si lo. Misual kan ai ah aa pekchanh cang caah misual kan aiawh ah aa pekchan cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih pekchanhnak thawngin Pathian sin i i pekchanh hi kan hram domhnak a si. Cucaah Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan hringhranmi ruangah tuzan i kan chim dingmi biahmai ah biatlangpi cu a dang kan chim rih lai lo. Pathian zaangfahnak a ngan hringhranmi ti hi si. Pathian zaangfahnak a ngan hringhranmi a hmu lo kan um lo. Tuzan ah hin kan zatein cucu kan hmuh dih cang. Pathian zaangfahnak thawngin hi hmun a phan kho na si. Hi lio ah ka lung a chuak ṭhanmi a si. Zaangfah tein rak ka zul ta u. Pathian zaangfahnak a hmu lo kan um hrimhrim lo. Vawlei le ti tuah usih. A chung i a ummi vialte a sertu Pathian cu lei le van bawi a si caah kut i sakmi temple biakinn ah a um lo. Pathian cu kan zeizong nihin i khamhmi na sinak, a fapa nunnak kan ngeih cangnak, zaangfahnak a toih in a kan toih cangmi hngalh ta hi biapi bikmi si. Vawlei le a chung i a ummi vialte a sertu cu hodah a si? Pathian a si. Tuchan kan vawlei kan zoh tikah Pathian sertu a si hmanh a zum huam ti lomi kan tam tuk. Khrihfabu pakhat hoina cu Mirang Khrihfabu pakhat. Pathian cu Pathian lawnglawng hi a kan sertu a si lo. Zawng le ngau in zawng phunkhat in a rak chuakmi kan si ti zong hi tuchan IT chan ahcun cohlan pah ve ding a si ko tiah a duhmi paoh nih Pathian cu sertu a si ti zong zum ko law a duhmi paoh nih zawng in a chuakmi kan si zong zumh khawh a si ko. Thim nan duhmi thim ko ti khi si. Ngaihchia ngai ngai si. Pathian cu zeizong hrampi Pathian a si hmanh a hngal ti a zum kho ti lomi an tam tuk. Kannih nih cun Pathian cu kan hrampi a si ti kan hngalh i kan zumh khawhnak hi velngeihnak a si. Bawi min thangṭha ko seh. Cu sertu Pathian cu van le vawlei le a chung ummi vialte bawi a si. Cu kan Pathian cu a sermi vialte cung i bawi bik a si. Na zumh zong zumh lo zongah bawi a si. Van le vawlei a sertu Bawi bik Pathian cu na chungah ka chungah a um. Minung kut i sakmi inn ah a um lo a ti. Pathian cu hlan liopi in a mi hna sinah khan an chungah si loin an pawngte ah a rak um. An chungah a rak um hnawh hna. Moses chan lio ah deu in minung kut i sakmi inn in a rak um hnawh hna. Asinain an tlik tak lengmang i an zam tak lengmang. Cuti bu cun Solomon chan ah temple chungin a rak um hnawh hna. Sihmanhsehlaw an zaam tak lengmang. A donghnak bik ah cun Jesuh Khrih nih vailam cungah a dih cang ti i a thaw a thlah i a nunnak aa pek khan a thih bak khan Jerusalem i biakinn puanzarpi kha a cung bik in a tanglei tiang aa cheu dih. Cu ri thawk cun Pathian cu minung kut i sakmi inn ah a um ti lai lo. Judah mi Jentail mi thleidannak vialte kha aa rawk hrawh si dih cang. Nihin ni ah hlan lio temple te hna le deu chung hna i a rak umtu Pathian kha a khamhmi hna kan chungah a um ti hi hika ah a kan cawnpiakmi a si. Cun chambaumi bangin minung hna kut in rianṭuanpiak a herhmi zong a si lo. Amah tu kha zeizong vialte sinah nunnak le thaw le thil vialte a petu kha a si. Pathian nih hin nan ta hi la dih u law ka ta hi ka lak ve tuah lai hei ti seh law. Tuzan ah hin 1 2 3 kan ṭhutnak hmun cio ah hin a lo dup men dingmi kan si. Ṭhut lio i kan ṭhut hmun i lo dup tlak menmen a simi nih nihin velngeihnak kan hmuhmi hi kan i tlak pakhat hmanh a um lo. I tlak lo bupi i a kan zaangfahnak lawng te a si. Zungzal hell mei chung i kan luat khawhnak hnga ding caah a fapa nunnak a kan pek lawng hmanh a si lo. A hal awk hmanh kan hngalh lomi thil ṭha vialte hi a kan pek dih cikcek. USA hoina cu kan kaltakmi Kawlram nakin Pathian thluachuah mithmuh kutdong vawlei lei hrimhrim ah kan dong tuk. Thluachuah hal ding awk hlei khi a um ti lo. A kan pek ci hi a tam tuk hringhran i a rel hmanh kan rel huam ti lo. Thluachuah hal ding si ti loin a kan pek ciami hi pakhat hnu pakhat i rel lengmang i Pathian sin i a ṭha bik i aa pe cang dingmi kan si. Pathian min thangṭha ko seh. Hi tluk thluachuah rel zawk lo a kan pek zungzal nunnak a kan pek hlei ah taksa thluachuah mah vialte a kan pek ko cang hnu hmanh in thluachuah hrampi le a kan petu Pathian nganh sual lai hi phan a um taktak mi si. A thluachuah cu rel cawk lo hmuh teng tung ko nain a petu Pathian he in person i nganh tong lo i nun caan vialte liampi a fawi taktak mi si. Cucaah cun tuzan ah ka message core, core message ka chim duhmi cu Pathian zaangfahnak a sunlawi zia mi nih a hngalh ta lo ahcun a zaangfahtu le velngeitu Pathian sinah hin ti duhtho te lungduh tein aa pe kho lai lo. Cu Pathian nih vel a ngeihnak le a zaangfahnak a sunlawi zia le a ngan zia cu a hngalh ta khawhnak hnga ding caah cun zeitluk in mithur le mifihnung le mi ṭeifiak zaangfah tlak lo mi chambau a si kha a hngalh ta hau. Pathian nih hin rak kan zaangfah hlah sehlaw cu zungzal meitili chungah a lan diam ding men kan si. Pathian nih zeitluk in a kan zaangfahnak kan hngalh lo a si ahcun zaangfaktu Pathian sinah lungtho tein kan i pe kho lai lo. Cucaah Pathian sinah kan biatlang tar ningin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin kan pum kan nunnak kan sining pi in lungtho te kan i pek khawhnak hnga ding caah cun kan hitining pi in a kan zaangfahnak a ngan zia thei ta hau. A kan zaangfahnak a ngan zia kan theih khawhnak hnga zei bantuk hmun ṭihnung le dirhmun ṭihnung ah dah a ummi kan si kha kan hngalh ta hau. Kan i hngalh ta lo ahcun Pathian sinah i pekchanh khawh a si hrimhrim lo. Bob Jones nih US University Christian University pakhat ah Khrihfa siangngakchia hna sinah khan tindan a pek hna. Pathian nih a kan dawt hringhran caah Khrih sinah lungtho te ai pemi nan ban nan kut thlir tuah u. Minung 80 an si. Ahohmanh in thlir lo. Cuti a si ahcun hell mei ṭih a nung tukmi a um. A zum lomi hna cuka an kal lai ti hngalh ruangah Khrih sinah aa pemi nan kut thlir tuah u. An zapi 80 ning in thlir dih. Hell mei ṭihnung chung i a kan luattertu a si ti hngalh ruangah Pathian sinah lungtho tein aa pemi tampi. Vanram a nuamhzia theihnak nih hin ti tu lio chanthar minung kan lungthin a khawng kho ti lo. Sual man thihnak hi taksa thihnak men a si lo fei ei. Cucaah tu lio ah Pathian nih ka lung chung i biatak te i aupi dingin bia a ka ruah mi pakhat cu Pathian dawtnak, zaangfahnak, ṭhatnak, hrapkhat lei dawtnak le a lung a saumi le zaangfahnak Pathian a sinak lawng si lo. A dinnak le a thianghlimmi, dinnak Pathian, thiannak Pathian, diknak Pathian, kangh a hmangmi mei bantuk a simi Pathian a sinak hi biatak te i aupi ding ka lungthin chungah phurit ka ngei. Vanram a nuamh zia theihnak nih hin tu lio minung kan lung a khawng kho ti lo. A Fapa Jesuh Khrih nih vailam cung a fak bikmi thihnak teminnak phuntling he a hon thih hnawhchanmi vawlei chikkhat te kan i nuamhnak He may make us feel good. Kan nuamhnak, kan seremnak men caah a si lo. Zungzal meitili chung a fak taktakmi meitili chung in kan luat i a luatmi hna vancung khua phak tik lawng si loin vawlei ah amah he kan lenṭi khawhnak hnga ding caah a kan khamhnak hi ṭha tein mi nih a hngalh lo ahcun Pathian zaangfahnak a sunlawinak hngal kho lai lo. Hell ṭihnung chungin luattermi a si a hngalh lawnglawng ah Pathian vel le zaangfahnak a nganzia kha a hngalh lai. Pathian zaangfahnak a nganzia a hngalh lawnglawng ah khan Pathian sinah lungtho tein a pe kho lai. Cumpi tlangrai sawsawh i a dammi an i lawmhnak le cancer zawtnak stage 4 i Pathian thawngin a dammi hna an i lawmhnak hmanh ai cen lo cu. Din nawn te i chuih i lum i khup fate keu i a dammi hna an i lawmhnak le motor accident thi kung tlung bak a tongmi hna an a dammi hna an i lawmhnak ai can bak lo. Cucaah zeitluk misual dah ka si i misual ka kalnak ding hi zeitluk hmun ṭihnung dah a si ti hi Pathian biatak i ṭha tein i theihter ta lo ahcun Pathian velngeihnak le zaangfahnak a sunlawi zia hi mi nih a hngal kho naisai lai lo. Pathian zaangfahnak a man a fah zi a hngal lo a si ahcun zaangfaktu Pathian caah hin a nun um ekin ai hmang kho hrim lai lo. Cucaah German theologian minthang ka uar taktakmi Dietrich Bonhoeffer nih velngeihnak hi phun hnih in a ṭhen i cheaply grace timi le costly grace timi in hmun hnih in a ṭhen. Cheap grace timi velngeihnak man tlawm phun cu Mi nih velngeihnak ka co tiah ai ruat ko nain zeiti paoh in a ding e ei, zeiti paoh in a choi a per, zeiti paoh in khua a sa khomi hna khi an si. Pathian cu a ṭha, Pathian nih a ka dawt, Bawipa cu a lung a sau tuk hei ti. Zeiti paoh i khuasak ai manh peng. Voikhat cu kan kempar piangthar ngai ruah ti kan ruah bik kha ruah lo pi in hi ti ti lio kha kan va pauh ciammam i ai phuhrung tuk hi aw vai aw sia kha chun ah hin cun tihin kan um na tin aw zan i lai ah Bawipa ti ngaihthiam han la le sin pi ding ko na cun zan i lai i ngaihthiam hal te ding i Pathian i pi le ti ding in chun i tla khan dak aw tlu tlu rin khua sak khawh cu Kha bantuk velngeihnak ka hmu, ka dong hei ti zeiti paoh i khua a sa khomi velngeihnak kha velngeihnak man tlawm phun a si. Thil man tlawm cu ti cuti ngai cun kan ruat hram lem lo cu. Velngeihnak man tlawm a hmumi hna cu sano tlawmpal te a tlami zong nih an pumkhawmh a hrulh hramter dih khawh. Velngeihnak a kan pekmi a ngan tuk ko nain mi nih a hngalhfian ning kha a pawnpar tuk a si ahcun velngeihnak a hmuhmi kha a duh ning paoh in a tuah khawh. Kuak le misur hmanh a tei kho lomi velngeihnak hi dahawh mi tampi nih hin kan hmuhmi si cu. A man a fak taktakmi velngeihnak a hmumi cu ti vainam hmai le chiandeih hmai hmanh ah an hngawng an pek kho. Zeihmanh nih Bawipa hi an karlak a dawn kho ti hna lo. Zeihmanh nih a kham kho ti hna lo. Dietrich Bonhoeffer zong mi tampi nih Hitler ṭih ruangah Pathian bia an i tlaihmi hmanh an thlah lulhmalh lio ah anih cu hri in ihnak in thlai si. Cucaah cun Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan hringhran ruangah a ngan taktakmi a kan velngeihnak le zaangfahnak hi mi nih a fian khawh nakhnga zeitluk hmun ṭihnung in dah, zeitluk hmun thur in dah, zei bantuk dirhmun in dah Bawipa nih a khamh ti piang tein a hngalh ta hau. Hika ah kan hawipa pakhat Khrihfa upa pakhat cancer in a zaw ciammam i a zawt lingcing ah cun lungdong bak khi si. Chemo an thlai lio si kaw a sam a tla dih. Hiti zo ah hin thaizing kip tu si ko lai ti kha si ko. Cucu kum khat dengmang a kuah hnu ah Bawipa nih khuaruahhar in a damter ciammam i a tehti khanmi cu ngaih an nuam taktak. Siakham aw, ka rak hngalh lo ning hi aw, ka rak hngalh lo ning hi ti leng Bawipa na ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee. A rak thi ding diam tlak hi ka rak si ko nain nihin ni tiang a ka zuah dih duh rihmi hi ka khuaruah a har tuk. Cawn ding hi tam tuk ka va ngei hringhran. Cancer zawtnak hmang in Pathian nih nun a cawnpiak hlan a nunning kha cu a thlau dih, a hlonh dih, a phum dih. Duh a hei nunning le a pawng um a hei nuamh ning le a kaa chuak bia ngaih a hei nuamh ning cang cu khuaruahhar bak a si. Ai thleng bak. Zeiruangah dah cu tluk cun cu hlan i ai lawmh bal lo let in ai lawmh ti si ahcun dirhmun ṭihnung chungin pei Bawipa nih a ka khamh ti a hngalh cu. Dirhmun ṭihnung thihnak tiang a phak khomi damlonak chungin Bawipa nih a ka khamh ti a theihmi a khamhnak a vel kha a thlum al zia kha a hngalh fian caah cun pei a tangmi a nun chung vialte cu Bawipa duh ning in ka nung ko cang lai ti cu. Kan hnulei ah kan upa pakhat Kawlram ah a nau a chuahpi nau kum 36 thin zawtnak in a thi i a thih hlan ah voi tampi piangtharmi kha si tluril lengmang mi hiti ti thlah kho lomi kha si. Sii-inn nih an lung a dongh. A thin nih rianṭuan ti lo ti si inn an ṭinpi. A fa a chuah ca paoh ah a pa sinah ka pa kan coka in nam har te kha van la law ka hngawng ah hin van van sah van ka ten ko. Ka hngawng hi van khiak ko. Ka cel ti lo a fa ka cel lo ti. A fa a hong daih paoh te ah ka dam bak ahcun ka nunnak a dih umnak in Bawipa ca ka pek dih lai i Bawipa duhning ten ka nung ko cang lai. Amah cu khamh cangmi a si, ai fiang bak. Nain Pathian nih pumsa i a dam a siang ti lo i kha vial caan ṭha a pekmi vialte kha a za a ti ko cang i a dinter. Naite ah khan a thi. A lung ai thleng dih. A sining ai hmu ning ai thleng dih. A khuacuanh ning ai thleng dih. Ṭih a nung taktakmi thihnak horkuang chung i a umnak khan ai hmu fiang i Pathian a hmuh ning kha ai thleng i a nunpum ai thleng dih. Cucaah Pathian vel le a kan zaangfahnak hmual a ngan zia hi kan hngalhfian i a sin i kan zeizong i kan i pekchanh khawh nakhnga zei bantuk ṭihnung chungin sual man zungzal thihnak chungin a kan khamh ti hi piang tein kan hngalh ta a hau. Upa pakhat nih a fapa chim ngai lo taktak mi a dam lo i an pastor pa nih a va hnemh hnik i minung sersiamnak ah cun min mei a hau i a ti aa thawh zau. Ai kei ka fapa cu aw hawi fa lo hlah kho a lung a khong tuk i mi mei a za lo sia ṭek a hau ṭek a ti. Ka ti tawnmi cu kan fale Pathian nih hi hmun ah a kan hruai. Kawlram i an ei khawh lomi thil ṭha a phunphun an ei. A ze Bawipa na zaangfahnak zeitluk in dah a ngan tiah rawl ei lai hmanh ah fial lo ahcun thlacam an hngal ti lo. Ka vahvaihnak ka zoh Pathian kan haihal lo ning ka zoh ah hin vawlei ah a hmun ding phun vawlei hi ti ding in a kal peng ko lai hei ti phun hell zong ti awk hngal ti lo vanram a nom zong biapi ngai chia lem ti lo Mah serem ning paoh hi vawlei caan hmangmi Pathian a panh bak lomi Bawipa bia a hal lomi kan tam tuk. Zeimaw caan i ka lung a chuakmi cu thihnak tiang si lem ṭung lo hin ti li hi thlakhat ah voihnih hrawnghrang fak nawn in van in hnin pah lengmang sehlaw Tornado a ṭhawng taktak miphun minung theihnak taktak belte cu phakpi lem ṭung loin thlakhat ah voi thum hrawng van hrang lengmang selaw cyclone hna nih hin van kan khuai khek lengmang pah selaw atu nak cun Pathian cu kan hal deuh hrimhrim ko lai tiah ka ruat. Pathian ka si lo hi nan van ṭha tuk. Velngeihnak chan lio i Pathian thawngṭha bia zei ah a rel lo i hrin ṭhan zei ah a rel lo i Minmei cungin Fapa Jesuh Khrih nih a Khrihfabu a kan fimtawl i a kan lak tik i mithiang lawr i ai tel lo ding i hrelhmi minung thong tam ting tampi vawlei ah an um lai. Sahrang pennak tangah Pathian nih sahrang le a pennak cung i natural disaster van le vawlei a hninh thluahmah lai i a ṭil khomi an ṭil thluahmah lai. Vawlei cungah harnak phun zakip a tlung lai i khatlei in natural disaster hmangin Pathian nih vawlei hi heh a hninh lai i arfi an pil lai i li ai hnin lai i tlang le fing le mual an i thawn dih lai i kan umnak vawlei le a sining pi hi ai nin dulhmalh lai i zawtnak hri a phunphun a leng lai i mangṭam nih a den hoi hna lai. Cu lio ah sahrang nambar a ngei lomi paohpaoh cu sahrang nih khan serhsat hna lai. Cu bantuk thil ṭihnung nih vawlei a hnuai bakin Pathian a hnuai lai. Cu tikah cun milungkhong hna nih cun an lei an ka a hacang an i rial lai i Pathian kha chiat an ser lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk thil ṭihnung tampi nih a hon hnuai taktak hna tikah mi thong tampi nih Pathian kha an hun hlam lai i Cu bantuk harsatnak ṭihnung tuk sapur lakah cun rel cawk lo mi thong tampi nih Khrih kha an cohlan lai ti. Harnak, vanchiatnak, thil ṭihnung hi ahohmanh nih kan duh lo nain Pathian cu a kan dawt tuk hringhran caah cu bantuk hmang cun amah kan fuh a sin kan phak khawh nakhnga caah minung a sin i hruainak caah hin harnak kan herh tawn. Cucaah Pathian biatak nih theihter a kan duhmi cu sual man zungzal thihnak meitili chungin sual saltannak chungin vailam cungah Fapa Jesuh Khrih nih a kan khamh cangnak a sunlawi rupin mi nih kan hngalh fian lawnglawng ah Pathian sinah lungtho tein kan i pechan kho lai. Aho na si, aho ka si, khuika hi dah kai tlak bik ti hi kan hngalh ta hau. Baibal ca chungah misual an si fiang tein aa hngal i Pathian sin a kir i Pathian caah lungtho te ai pemi tampi an um. Cu hna lakah tuzan ah ka hon lak duhmi cu profet Isaiah a si. Siangpahrang Uzziah a thih kum ah Bawipa lianngan bik Pathian cu bawi a bawi ṭhutdan sangpi hlorhmi cungah khan a ṭhu i a puan fualpi nih cun Jerusalem biakinnpi cu a khahter dih. A velchum in seraf hna serafim hna nih cun a thiang, a thiang, a thiang tiah Bawipa sunparnak nih vawlei hi a khahter dih tiah khat le khat kha an i chawn a ti. Cu seraphim hna cu thla paruk an ngei i an thla pahnih in an hmai an i huh. Cu tluk i a thiang cangmi seraphim hna nih zeiruangah dah an hmai an i huh? A thiang bikmi Pathian hmai ah cun ti a thiang taktakmi van seraph hmanh khi an thiang lo cu. Thiang kan timi tahnak hi minung in si lo. A thiang bikmi Pathian sinin a si. Innpa chakthlang kan hawi le mitin kan i zoh a si ahcun innpa chakthlang le kan minung hawi in kan i tah a si ahcun mi nakin kan thian caan zong a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw a thiang thiang lo ti tahnak hi minung in a si lo. Pathian thianhlimnak standard in a si. Pathian thiannak standard cun te sualnak a tuah bal lo i Pathian tangte ai dormi seraphim hna hmanh khi an thiang lo ti. Cucaah Pathian an zoh ngam bak lo. An hmai an i huh. An ke thla pahnih an i huh i thla pahnih dang in an zuang. Pathian sunparnak bawi ṭhutdan cu a velchum in an um hnawh. Pathian Isaiah nih a hun hmuh tikah zei a ti? Elaw! Mah hi ka si ko cang. Ka lo ko cang. Ka ka in a chuakmi bia vialte hi biasual le biathur lawngte an si i ka umnak society le community ka Khrihfabu hawi hna zong hi biathur le biasual chim a hmangmi lawngte an si ko hi ta. A lung a hung piang cia ka lo ko cang. Cun ka mit hrimhrim nih ralkapbu siangpahrang Bawipa Pathian cu a hmuh i Pathian hmuh cu thihnak a si ti ka lo ko cang a ti. Pathian a thiang bikmi Pathian thiannak thiannak in a hun i hmuh tikah zeidah Pathian a hmuh hlan ah a hmuh bal lomi kha a hmuh cu. Lihchim a hmangmi, biaṭhalo chim a hmangmi, mithur taktak hei ka rak si hi. Miṭha i ka ruahmi hna hmanh ka umnak society zong hi a thiang bikmi Pathian thiannak in ka hun zoh. Ai za ve hi pei kan rak si, kan lo ko cang. Pathian thiannak in mah i hmuh fian ta lo ahcun deh Pathian na thiannak a si a sunlawinak na hngal kho lai lo. A lung a hung piang i ka lo ko cang ka lo ko cang kan ti ta hau. Cu vial ah cun seraphim lak i pakhat nih cun meiṭil kha a hun i lak i Pathian biakṭheng chung meiṭil kha cengcen a hun lak i a rung zuang i ka hmur a tongh. Meiṭil nih na hmur a tongh i mawhchiat na sinak na sualnak kha lakpiak na si cang i na sualnak chungin thenh na si cang. Pathian hmuh ningin ai hmu i misual, mithur, zaangfah tlak lo michambau, a caan a cut tik i cat zungzal hell mei i hlo ko i hlonh diam men tlak a simi mi nih ai hmuh fian tikah cu misual mithur i ai hmu fiangmi hna cu Pathian nih a kaltak ti hna lo. An sual zawtnak chungin Bawipa nih a thenh zungzal hna. Bawipa nih a thenhmi misual ti ai hngalmi hna cu a tangah zeidah a um? Cu vial ah cun Bawipa nih ahodah ka caah a kal lai? Ahodah ka thlah lai? Tiah a hun ti i Bawipa hika ah hin ka um ko keimah ka thlah ko tiah ka ti ti. Bawi min thangṭha ko seh. Bawipa Pathian sinah aho hnek lo te i lungtho te i aa pechanmi hna hi Pathian mithmuh i misual mifihnung zaangfah tlak lo ka si ti ai hmu ai hngalmi hna hi an rak si cu. Ṭha tuk, fel tuk, ding tuk i kan i hmuh chung cu Bawipa hi fiang tein kan hmu rih lo tinak a si. Siangpahrang Hezekiah zong Siangpahrang inn chung le biakinn chung i hranchaw, sui le ngun, sui kheng, um kheng, a rum ning Babylon siangpahrang hmuh a lung a hung puam i Pathian a ngaihchiatter i Pathian nih Isaiah hmangin na thi lai, na chungkhar sining ṭha tein tawlrel hau, na dung lai lo. Thihnak kehram te ah khan a um. A ngaih a chia tuk i vampang le hoi in thla a cam i a ke ka kuai. Pathian he lenṭi ding cun a hmasa bik ah minung hi kan kehkuai ta hau. Minung hi kan kehkuai a hau. Kan lungthin a sang tuk tawnmi thiang ṭha i kan i ruah tawnnak lung bantukin a hakmi kan lungthin hi kehkuai ta hau. A kek a kuai lomi zumtu cu Pathian he an kalṭi kho lo. A kekkuai ciammam i Bawipa nih a thlacam a mitthli a hmuh a ngaih tikah khan Isaiah a ṭha thlah ṭhan. Na pu David Pathian nih khan na thlacam a theih, na mitthli a hmuh. Cucaah na nun chung kum 15 chap na si lai tiah a hon ti tikah tunai ti ah thihnak darkhing ai tum nain tunai te ah a kekkuaimi mikekkuai pa thlacamnak ah Bawipa nih zaangfahnak a langhter i na nun chung kum 15 chap na si lai ti thawngṭha a hon theiter ṭhan. Ai lawmh tuk tikah zeidah a chim ti si ahcun zeidah ka chim kun lai? Amah nih a ka chawnh i a tuah colh. Ka nunnak ca i a kha tukmi thil ka tonmi ruangah hin ka nun chung vialte cu duhsah tein ka kal cang lai. Bible Cathiang version ahcun ka nun chung Bawipa nangmah ca lawnglawng ah ka nung cang lai. A ṭih a phanmi thihnak khuar khuhrum chungin Bawipa nih khan a chuah tikah a chuahtu Bawipa Pathian caah a har ah a nomh ah a sining um ekin pekchanh a duhnak le bia a khiahnak a ruang cu ṭih a nungmi ai khamh khawh lomi khuar khuhrum chungin Bawipa nih a khamhnak a zaangfahnak hmual theih caah a si. Cu lawnglawng ah cun lungtho te hin kan pum kan thlarau kan nunnak Pathian sinah pek khawh a si. Ngunkhuai khawl Zekia zong kha Judah society in hnon cangmi a si. Annih ruah ning ah ngunkhuai khawl cu kan theih cio ko kha Bible kan study ahcun. Gentile thiang lo an timi Rom cozah caah rian a ṭuanmi ngunkhuai khawl pa a si. A kholh awk, a kholh ning dingnak a hleihluak i kholh hmangmi an si tawn i cu hlei ah Gentile Rom cozah an huat tukmi ca ṭuanmi a si i misual phu ah an telmi Abraham tefa sinak in an cut off bakmi si. Vawlei lei ah a rum, ai nuam tuk ko nain chunglei nun si a vangmi pa a si. Amah zong nih a umtu ai zoh ah Judah phung in ka tling bak lo. Judah community ah a um kho ding ka si lo. Ka thih tik a phak, ka thih caan a phak tikah hell tiang in a lan ding ka si ko ti ai ruat. Sinain cuti um peng zong a si a rem fawn lomi pa a si. A lung a dong tukmi pa a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a inn ah a tlun hnawh tikah a nun ai thleng. Jesuh Khrih kut tlaih cu chim hlah u, a puanpar tawngh ding hmanh ai tlak lo ti ai ruatmi pa a si nain tlak lo i ai ruatmi Zekiah inn ah Jesuh Khrih a tlung. Home crusade an tuah i a hrin ṭhan ciammahmi a chimmi zeidah a si Bawipa ngai hmanh misifak caah ka ngeihmi thil hnar cheu ka pek hna lai cun ka hlenmi an um a si ahcun a let lin ka cham hna lai. A nun ai thlennak nih a phi a chuahmi theitlai cu Pathian sin i pekchanh a si. Hallelujah! Pathian sin i pekchanh i pek thlor i pek a si lo. Na caah ai pe cangmi Khrih nih aa peknak zaangfahnak hngalhfiannak lungphum cungah ai hngatmi a si. Cucu kan pemh lo a si i a zaangfah chom i ai pe men kho ka si na si kha na hngalh lo a si ahcun nai pek a tam deuh paoh le nai phorhlaw lai cu. A nangmah bang i a pe ve kho lomi kha na hmuh ning kha ai phun dang lai cu, na ban thui ai dang lai cu. Sihmanhsehlaw velngeihnak le zaangfahnak pemhfian cang hnu i Pathian sinah Khrihfabu ah aa pe i aa hmangmi hna cu an i pek a tam paoh le an caah ai pemi Khrih aa pekchanhnak ceu in an i hmuhfian lengmang caah an i pek a tlawm zia an hmuhfian chin lengmang te. Bawi min thangṭha ko seh. Pathian zaangfahnak fianta lo i pumpeknak, thianhlimnak tlangkhel te hna hi Jesuh Khrih ca mi hnahnok bak an si. Jesuh Khrih ca mi hnahnok pawl kha lamkam Jerusalem ah an si lo cu. Biaknak tlang ah Pathian bia thei ai ti taktak mi Mibu i hmuhnak hmun ah hmaisuang ah a ṭhu pengmi mipi nih vancung khua an nih an kai lo ahcun ahodah an kai a kai ti lai an timi pawl kha dakaw Jesuh Khrih a remcaan tik paoh i lungtum cheh ai manh pengmi an si cu. An i pekchanhnak le an thil ṭha tuahmi kha a sual si hrimhrim lo. An i pekchanhnak lungput kha Jesuh nih exam a tuah tikah khan credit pakhat hmanh hmu lo. Zero in a hmiohpiak lengmang hna i zeitluk hi tampi tuah ngai an i ruah zongah Jesuh Khrih hmai in phak tikah zeitluk i ti a tingtawng tampi zong kha zero in hmioh cang ahcun aw zero ṭheu lo cu chuah dang zum hlah kum u. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu caah kan ba ngaingai. Keimah tluk in ai pemi um hnga maw tiah i ruat in a ba ngaingaimi hei si ṭung i vancung khua biaceihnak ni phak tik i Khrih nih credit a pek lo i zero a hmiohpiakmi hi nan si sual ahcun thabami lak i mi vanchia bak nan si lai. Velngeihnak ah ai ṭhang cang i zumhnak in an caah pemi Khrih caah aa pe ṭhaimi zumtu cu an i pekmi a fat a ngan si ti lo. A fate zongah Khrih ai tel zungzal. Anmah an lang ti lo i Khrih nih hmuihmai hmuh zungzal cu. Bawi min thangṭha ko seh. Zeitluk tam in dah naa pekchanh timi nakin zei bantuk lungput in dah khoika in dah naa pek a source kha dakaw Bawipa nih cun a rak zohmi cu si cu. Cucu Calvary thawngṭha Rom dal 12 nih a kan cawnpiakmi biahram cu si. Peter Peter cu kan theih cio. Zan khuadei sur a chep a tlai bak lo. A lung a dong tuk. Jesuh bia in a hun cheh ṭhan tikah a tawinak in a ruah ning lengpi in tam tuk an tlei, an lawng hmanh a pil hnik. Khuaruahhar i i tlak lo pi Bawipa zaangfahnak thluachuah a hon hmuh bak khan ti. Thluachuah a hmuh bak khan ahohmanh hmu ti hna lo. Kha thluachuah hmu tlak a si lomi Peter sinak lungput ziaza a sual a hon hmuh bak khan Bawipa misual ka si ka kaltak ko a ti. Bawi min thangṭha ko seh. Thluachuah khua lei i kan hmuh bal lomi kan hmuh tikah tlak ve tiah ngan tuk in nai hmuh maw? Misual ka si Bawipa, ka kaltak ko kan ti dah. Micheu cu an hmuh bal lomi thluachuah hmuh ruangah Bawipa an dawt khun cu. Hmuh bal lomi hmuh ruang i hngawng a puam in um hoi cu. Peter nih ai tlak lomi thluachuah a hmuh tikah misual ka si Bawipa ka kaltak a ti. Harnak le chimhhrinnak fungfek le ṭah ai hramnak in Bawipa kan hmuh lo a si hmanh ah a thluachuah a kan pekmi tal hin a muihmai hmuh i zuam hna usih. Misual ka si ka kaltak. Kaltak maw? Misual ka si, mifihnung ka si tiah ai hngal i Bawipa ka kaltak timi hna hi ti Bawipa nih mitlaitu i a ser tawnmi cun si. Amin thangṭha ko seh. Peter cu ngatlai a si. Ngatlai professional job in mitlaitu rian ṭuantu ah kan ser lai a ti. Mitlai sinak dingah mah le mah ai tlai khomi kan si ta hau. Mah le mah mah ziaza Pathian biatak i tlaih awk a hngal lomi cu mi hnahnawk bak kan si. Khrihfabu chung zongah na hnon ṭuan hna lai i teh mi tlaih lawng hngal i mah le mah ai tlai kho lomi cu mi hnahnawk bak na si ko lai. Nan i pe deuhdeuh la, nan hnok deuhdeuh lai. An in ngaih la deuhdeuh hna lai, nan i hngal fawn lai lo. Tlaihpiak ah le nan rem fawn la lo. Mah kan i tlaih khawh lo hmanh ah pawngkam minung hna nih a kan tlaihter ah khin a si ne seh amen ti tal hngalh ding si. Mah le tlaih khawh ṭung lo, mi tlaihpiak le celh ṭung lo. Peter cu mitlaitu ah Bawipa nih mitlaitu Yathu title pakhat a pek ṭhan. Lamkaltu Paul zong Damaska hauka Jesuh nih a ambush i a thlen bakmi pasal ṭha a si. Zihin dah a ti, ka duh tukmi cu Pathian rian saupi a ṭuan hnu a donghnak lei a rianṭuan dongh dongkharnak lei ah Timothy sinah ca a kuatmi ah khan kuat khat dal khat hlei nga ah Bawipa Jesuh Khrih cu misual mi kham awkah vawlei ah a ra ti hi a hmaanmi, a dikmi, zumh awk a tlakmi bia a si. An lakah a sual bikmi ka si. Sihmanhsehlaw hi ruangah hin pei zaangfahnak cu ka hmuh cu. Amin thangṭha ko seh. Korin cakuat 15 pakua pahra ah zeicahtiah Pathian Khrihfabu kha ka rak hrem hna i cucaah cun lamkaltu vialte lakah a hme bik hmanh khi si tlak ka si lo lamkaltu si awk tlak hmanh khi ka si lo a ti. Khrihfabu serhsat a rak tu rak si ruangah Pathian lamkaltu si ding hmanh khin kai tlak lo a ti. Ai tlak lonak fiang tein a hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawngin ka sining in ka si ko hi. Sihmanhsehlaw Pathian vel ka hmuhmi hi a lak in ka umter lo a ti. Lamkaltu dang vialte nakin thazaang ka chuah deuh a ti. Cuti ka tuahmi cu keimah nih ka tuah ka ti lo. Pathian vel ka chung i a ummi nih a tuah ti. Bawi min thangṭha ko seh. Cucaah cun hi tuanbia pakhat te ka duh tuk. Pathian nih zeitluk misual dah kan si i cutluk a sual komi cu a kan zaangfah lo hoihna ahcun a caan a cu tikah meitili ṭihnung taktakmi ngaihchihnak zong nih sullam a ngeih ti lomi Pathian thinhunnak hlang hlawm Velngeihnak le zaangfahnak cream pelpawi hmanh telh lomi coffee kha kha bantuk Pathian thinhunnak mei chungah a len hnga dingmi dirhmun chung hin a kan khamhnak zaangfahnak hmual hi hngalhfian a herhnak kong he pehtlai mah hi ka van chim ta lai. Sal rak i zorh le rak i cawk lio US tuanbia kan theih kha lio chan ah nikhat cu bazar hmun mi tampi an i butnak hmun ah sal nungak pakhat te hi an run chuahpi i lilam an tuah ciammam i Mi mirang pahnih hiti zoh ah hin ṭih a nung ko ti ṭih an nunzia an muihmai in hmuh khawh a si. An lilam a sang thluahmah i anmah phung ah pakhat khat kut ah nun chung sal a ṭuan lai ti kha ai thei kha nungak te nih khan. A dirhmun ding a hei ruah tikah khan a celh lo i a lung a fak tuk i lungkuai in a ṭap. Aho kut pakhat khat kut i ka va tlak hmanh ah ka dirhmun ding cu zeitluk ṭihnung khi dah a si hnga ti kha a hngalh. Nguingui thlak in a ṭap. Cu lio ah lilam a zohmi mibu chung cun mirum taktak pakhat nih cu ngaknu mitthli i tla i a rak ṭahmi kha a hmuh tikah a lung a suk tuk i Pathian nih a lung chungah rian a ṭuan si ko. Lilam nawlngeitu chairman sinah cun ka pu ka bawipa kai tel ve kho lai maw ti. Zaangfah hal i tel ve kho a ti i an lilam cu sang thluahmah i a hmasa pahnih nak khan a rum caah khan man sang bik in amah nih a cawk. Aa hruai i thirdeng sinah sal hmelchunh a sinak cincik hri-oih thir cincik vialte kha chat dih ti. A chahter dih hnu ah cu ngaknu sinah cun ka fanu nihin ah hin ka sal si dingin kan cawkmi na si lo. Na ṭah lio na mitthli ka hmuh tikah ka zaang na fak tuk hringhran i cucaah cun mi luat si dingin phaisa tampi kan cawkmi na si. Aho sal hmanh na si ti lo. Man in cawk cangmi na si i na duh ning paoh in um kho cang ti. A zanmang hmanh i a ruah bal lomi vanṭhatnak a si tikah a zum kho colh lo i a ar. Sihmanhsehlaw lunghrin awk um lo in a hun chim ṭhan tikah ai lawm tuk hringhran i he tiah a choi a per a zuang. Caan tlawmpal chung duh tuk i a zanmang hmanh i a manh khawh lomi luatnak a hmuhmi kha ai lawmh tuk i he a choi a per ko lio ah ruah lopi cun ai ngol diam i khua ruat. Ka bawipa nih phaisa tampi in ka caw hlah sehlaw ka ṭih tukmi dirhmun ah khan nun chung ka um ko lai va si kaw. Sal a sal si dingin a ka caw lo nain hi tluk i a ka zaangfak i a ka dawtu minung hi vawlei ah ka hmu hlei ti lai lo. Cucaah ka kir ṭhan lai i ka bawipa na sal si dingin na ka caw lo nain na sal rian hi nun chung ṭuan dingin kaa pe ko. Cucu US sal zuatnak le zornak tuanbia i ka khuaruahhar taktakmi tuanbia khuaruahhar tak pakhat si. Mah hi tuanbia ka hon ruah ṭhan fate ka lung ah a chuakmi Baibal cacang cu zaangfah tein ka zul ta u. Johan cakuat pakhatnak dal li 19 amah nih a kan dawt hmasa caah amah cu kan dawt. Pathian kan dawt i a nawl kan zul kan timi hi amah nih a kan dawt hmasanak hngalhfiannak cungah ai hngatmi si. Zeiruang ah dah kha ngaknu nih khan a ho hnek lo tein amah lungtho tein a cawtu a bawipa sinah khan a zeizong nun chung a rianṭuan dingin aa pumpek khawh. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian sinah i pe ko u timi hi fian khawhnak ah Zeitluk in dah a dirhmun ṭih a nun i cu ṭihnung dirhmun chung cun a bawipa nih a khamh a luatternak zaangfahnak hmual nih khan pei a bawipa caah nun chung rianṭuan dingin a pekter cu. Pathian zaangfahnak hmual a kan khamh hmasanak, a kan dawt hmasanak na fian khawh nakhnga zeitluk i ṭihnung in dah Pathian nih an khamh, an luatter ti hi hngal hmasa ko. Cu lawnglawng ruangah kan caah a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin lungtho tein pek khawh a si. Tihi kan pemh hmasa lo a si ahcun lungthawh caan ahcun vur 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 nai pe lai nain na lungthawh caan lawng nih cun an deih bal lai lo. Cucu tuzaan zaangfah tein rak ka zul ta rih u. Ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan hringhranmi ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Aho hnek hau lo tein Pathian sin i aa pemi kan si khawh nakhnga zeitluk in dah a velngeihnak a ngan ti kha Thiang Thlarau nih kan theihter ko seh. Kai lawm. Tuzaan kan theih cangmi a hla siseh, a bia siseh, sunglawi tuk hringhran kan dihlak in kan i lawm tuk tinak caah kan kuzapei piak tuah hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. I tuzaan cu a zaan khatnak lawng a si. Thaizaan in zarhteni zaan tiang Suimilam pasarih ah zanlei suimilam pasarih ah tu bantuk kan cawnpiaknak, pumhnak, Pathian thawngṭha ngaihnak peh thluahmah in a um lai caah kanmah le kan caan ning cio tein a suimilam pasarih ah hika hmun phanh khawh dingin kan in sawm hna. Biakinn thiang chungah a phanmi vialte minung tampi kan in hmuh hna kan i lawm. Cu lawng si loin live zong in a kan zohtu vialte, a kan hrawmtu vialte nan cung zongah kan i lawm. Kan theih cangmi a hla le bia hi kan dihlak caah Pathian nih thluachuah ko seh. Cun atu zongah kan theih rih dingmi a hla zong thinlung innka on in Pathian bia a thar in thawngṭha ngaih ṭhan ding ka von in sawm hna. Keimah dirhau ti loin cu dih tikah IT lei nih thluachuah thangṭhatnak hla kha music kha ready tein kan chiah piak u law cu dih tikah hikan kan senior pastor nih thluachuah peknak in kan program kan dokter te lai. Atu cu hlasa dingin atu zan i kan sawmmi Emily Ngun Hlei Sung Ca Thang Pathian thawngṭha hlathiang phuan dingin kan in sawm. Bawipa sunparnak caah lawmhnun ka nei ti ka rak sa lai. Minung sinak in ka ruah caan ah ka nun a chambau zia tlamtlingmi ka ton caan ah thazaang der in ka um na sin thla ka cam saduhthah kan hal siseh nang nih a rem lo na ti ka biakamnak Bawipa nang na hngal hi ral hi ka tei piak law ka nun na sunparnak ca ka hman lai kan ti ka thinlung na hngal ka sining na cohlan cucaah ka herhmi thluachuah na ka pek damnak kan hal in khawhnak na ka pek ṭhawnnak kan hal ralṭhatnak na ka pek lawmhnak kan hal hnangamnak na ka pek ka ningzahnak nang he neitertu an si ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau mi na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Na van ram ah na ka hruai ka hngal siseh caan tampi cu na kut nem tlaih kha thla i lamdang ka pial tawn na ka chiah tak lo na ka lan tak lo nang lo nung kho ka si lo na hngal Vawlei thil ah hna ngamnak um lo tlaihchan ding an um lo caan tawite ka khual tlawnnak si fiangten na ka cawnpiak na pennak ram khi na ka hmuhsak i cu hmun cu kei ca si na ti damnak kan hal in khawhnak na ka pek ṭhawnnak kan hal ralṭhatnak na ka pek ramnak kan hal na ngamnak na ka pek kan ningzahnak nang he deitertu an si ka chambaunak na sunparnak langhtertu thlarau in na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei lungdong le zaangder in ka um ti lai lo na vel hi ka thlarau ca a za Ngaihchiat le lunglawmhnak ka tonmi vialte ka thlarau caah ka thlarau ca ṭha Nuamhnak kan hal in khawhnak na ka pek ṭhawnnak kan hal ralṭhatnak na ka pek damnak kan hal na ngamnak na ka pek kan ningzahnak nang he deitertu an si ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau in na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei Oh, lawmhnak nun ka ngei Oh, lawmhnak nun ka ngei. Bawipa min thiang thangṭhat in ko seh. Tuam cio ko u. Kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla sau siu. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A Fapa siannak kan caah a Fapa a thih tiangin a siangtu kan Pa Pathian dawtnak le a nunnak pek tiangin a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le Thiang Thlarau ṭhawnnak le ruahchannak le thazaang a kan petu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu tuzaan ah hika rami vialte siseh, online zong in a kan zohpitu siseh, ya phung a kan chimtu le hla kan sakpiaktu fapa fanu cungah hin nan dihlak cungah tu le zungzal in dongca thin lo in hmun camcin ko seh. Amen.